Kok balai ditaruh di situ, Bang? Yatun kerjaannya, untung aja nggak taruh di atas genteng. Tidur di luar mulu, tulang saya empuk ini. Emang lu bandeng asep? Aduh, pesawat jatuh. Celakaan di mana-mana. Lain kalau di sini di jalan tol mulu. Banyak tubrukan. Habis pada ugal-ugalan. Tapi kan sono enak, Be, banyak orang bule, Be. Apaan lo kalau lagi ngomong ugal-ugalan, orang bule. Iya kan di luar negeri banyak orang bule. Emang nggak pikirin. Kapan lu ngulain kerja? Ntar, Nyak, kalau udah lulus tes. Tes? Tes apaan lagi? Nya gimana sih? Kalau kerja di perusahaan minyak kan kagak bisa sembarang orang, Nyak. Harus lulus macem-macem. Ya, Bang, ya? Iya. Tuh kan. Soalnya bakal jadi orang hebat, Nyak. Bisa punya mobil, punya rumah bagus. Jadi ngetesnya macem-macem. Susah lagi. Nyak lu tahu apa? Kerja di kantor nggak sama sama kerja tempat si Rohim. Tempat si Rohim sih kerja nggak pakai tes-tesan. Abang, kok nyerempet ke sono-sono? Ya emang benar. Dul, emangnya tadi pagi lu belum dites? Ya udah, Nyak. Tapi bukan dites sih. Diwawancara, ditanya macem-macem. Tapi lu bisa jawab semua kan, Dul? Bisa. Nah, tes apaan lagi yang mesti lu jalanin? Ya macem-macem, Nyak. Ada yang namanya psikotes. Psikotes? Psikotes anaknya Bang Balok. Emangnya dia kerja di sana juga, Dul? Bukan psikotes anaknya Bang Balok, Nyak. Psikotes itu untuk ngetes kepintaran ayah, daya tahan ayah, kejujuran ayah. Tuh kan, kalau mau kerja di perusahaan yang benar, kudu jujur. Kalau kagak bisa-bisa duitnya masuk kantong sendiri. Jadi psikotes itu buat ngetes lu jujur apa enggak gitu? Ya begitulah. Dul, lu bilang sama kantor lu, ya. Kalau soal kejujuran nggak usah dites-tes begitu. Lu ngerti? Gua nih yang tanggung jawab. Kalau perlu leher gua bakal tanggungannya. Ye, kok abang jadi marah-marah sih? Jelas aja gua marah. Sejak bujak dari zaman nenek moyang kita sampai sekarang, sampai gua nih nggak pernah gua berbuat nggak jujur. Kan gua udah pesan sama lo pada supaya hidup jujur, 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 supaya hidup kita nggak hancur. Enak aja. Lo lagi mau aja dites. Itu kan cuma formalitas saja, Be. Kalau kita mau dapat kerjaan yang benar, kita harus melalui prosedur. Omongan lo nggak berkelimeh. Pakai formalitas leh, produser, psikotes, bisa lepit. Udah deh ah, makan marah-marah melulu, kagak jadi daging. Si Mandra kemana nih? Gua nggak lihat-lihat nih. Semalam dia pulang jam berapa lagi tuh? Kalau beli tes kali. Tas, tes, tas, tes. Kan pepes masih itu. Bukain. Ini ikan pepes apa nih? Bandeng. Ini sayur apa nih? Makan sendiri. Allah, mulu. Lah yang lain nih. Katanya udah seminggu tahu terus. Sambal mau. Sambal. Ora kuat aku turu njeron omah. Sumuke ora ilok. Ora kaya neng Tawangmangu. Awane kademen. Nek Jakarta kok awan kok panase kaya kutub utara lho. Ana dangdutan. Nggone wong enom aku wis ketuan. Wis. Ayah mene wis ucul klambi kok ya mesok isih sumuk lho. Apa kon ucul kulit? Niat sak ucul sak nyawane. Jakarta jam 09.00 wis sepi wis. Do turu. Mulane wong Jakarta ya anake akeh-akeh. Oh. Ah, mbok ya kareben. Turu nganggo mripate dhewe kok lehku usil. Mbok ya wis. Turu. Aja turu sore kaki. Ana. Dewa nganglang jagat. Nyangking bokor saisine. Isine donga tetulah. Sandang lawan pangan, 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 pangan. Ya iku bagian nipun wong melek. Ah, nyanyi melulu tuh orang. Habis gajian apa ya? Lo ngapain pecahin celengan? Buat nambahin selamatan si Atun. Selamatan apaan sih? Selamatan pembukaan salonnya si Atun. Buka salon aja pakai selamatan. Sekalian aja gunting pita. Biarin deh bang. Biar gimana juga si Atun kan anak kita. Kita mesti dorong biar dia bisa maju. Emang kalau pakai selamatan si Atun bakal maju? Insya Allah. Yang penting kan kita udah usaha. Lagian yang diundang cuma temen-temennya. Buat promosi katanya. Promosi? Anak sekarang ngomongnya aneh-aneh. Ada prioritas, ada prosedur, ada psiotest. Kupingku gatel dengarnya. Kalau kuping abang gatel, jangan didengerin. Emang gua budak? Aduh. Tun, ini duit celengannya. Pakai deh buat belanja secukupnya. Kalau emang besok masih kurang, ya cariin lagi. Gak apa-apa, Nyak. Segini juga cukup. Atun juga punya celengan, Nyak. Ya nggak banyak sih, tapi cukup deh buat nambah-nambahin beli kue. Tun, udah deh lu tidur. Besok lu ngantuk. Kan pagi-pagi lu mau ke pasar. Kalau lu ngantuk bisa berabe. Bisa-bisa lu kecopetan. Udah, cepetan tidur ya. Pangan, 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 pangan. Pangan. Ya iku bagian Semut ireng anak-anak sapi kebobong kang hanya brang bengawan keyang kondang jarak sungu timun wuku. Wuju Bu Neng. Aduh, nyun ngapunten no. Punten, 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 cepetan. Tos. Ah. Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih, ini udah gatel nih. Aduh, maaf. Maaf, maaf. Ngapa sih? Niki kejepit. Kloso. Ya ampun, tiker si Niki. Ah, gua kagak ngerti ah, bodoh. Iler, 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 tandure wong sumilir, tak ijo royo. Ngapain lu baru pulang, Kinari? Habis mampir ke rumah Munaroh. Emang lu nggak backstreet lagi? Pakai mampir ke sono. Setoran. Lu kasih gue ikan pedak lagi nih? Kagak, Bang. Duit itu duit. Lah, kok balik ditaruh di situ, Bang? Jatun kerjaannya. Untung aja nggak taruh di atas genteng. Tidur di luar mulu, tulang saya empuk ini. Emang lu bandeng asep? Kagak nauin banget perasaan anak muda. Gue mau tidur, lu jaga rumah. Masih hansip. Ntar kalau ada maling, lu teriak aja. Yuh, kayak soang. Tar dulu, tar dulu. Kurang 300. Apaan? Kurang 300. Gue buang nih. Lu jangan main gila sama gue. Kalau sama duit, inget aja. Tuh, kan? Enak aja lu. Tuyul lo, ah. Tuyul. Yang gue tidur di opel. Bengkak, bengkak hidung. Tidur dah. Wah. Lu tanah duit sana dah. Gasnya jangan keliwatan dong. Bukannya mesinnya yang panas, malah onderdil yang pada copot tar. Mau kemana lo? Ambil air, isi radiator. Ngapain, Tun? Ngapa-ngapain? Atau lagi ngaca, Bang? Tarik. Bodoh. Lu nyariin apaan sih, Tun? Bang, lihat deh bang. Atun kalau di air cakep ya. Ya, elah gua kata kali. Apa lu? Sirik amat sih ah. Muka begitu pakai dikacain di air. Udah, mohon gua mandi. Kacanya di sumur, kalau kaget nyemplung lu. Wangi-wangi bunga Nyanyi. Kasewangi rindu. Waduh, tega sama suara ya. Indah, indah bulan. Gua kayak film ini ya. Tak seindah pipimu. Tinggi-tinggi langit. Lah, main tinggi-tinggian. Tak setinggi cintaku. Dalam-dalam laut. Tak sedalam sumurku. Hei, Ikut aja lo. Orang nyanyi. Syukur. Ayo. Gak kena. Gak kena iki. Bener gak kena. Lu kalau kena lu mules gua kena. Ayo, ayo, ayo lagi. Mujar ayo. Gak kena. Ayo, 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 ayo. Gak pandu. Dah. Tonato. Kagak enak pisan. Aku cinta kamu. Apa itu sabun? Mas Karyo. Nggak kena. Juga gitu. Nggak kena. Mati gua gitu. Mati gua gitu. Mati gua gitu. Mati gua gitu. Ayo. Nggak kena. Gua tonggengin. Kagak enak pisan. Lu boleh ngancam. Lu boleh ngancam. Maju kalau berani. Gua cemplungin lu. Nyanyi kagak enak bolehnya. Waduh. Leher gua sampai meret.